Omosayansi. Nki tata ogokora? Nki gokora? Abanto buna gochora. Abanto gochora siku hizi. Lakini corona yasariri. Yaani rero chishomo ne chitaiyo rero ne ebinto bia ogokora. Eh, tata na abanto buna gochora. Ntanga abanto bwarachorire. Ah, rora tata. Nachore inche. Inche aye. Buna ndike kabisa igo nchore kabisa. Aye. Tigana. Saransa. Ire ngokora gose. Saransa aga, elfu na mia mbili. Obwate. Elfu na mia mbili. Obwate. Lakini nochore. Ngogochora tata. Inche ngokwana nakomentire emi. Emi. Elfu elfu moja na mia tatu. Lakini nande. nchore buna ande. Saransa okire, tonyegera. Sawa. Tokoro egosori nkorwanie. Aye, bono okweresa. Okogochora according to you. Korora eye abasamba. Yambere korwa Omosayansi. Lete kogochora omanye. Nchore. Kira kira pi, kira iga. Kingokwana ose. Asante. Omanyete egopi nero nkwansa. Aye ntone. Heading. Chimioro ya chimioro bakanjiseti. Bakore mistake. Indi koira geka ogoto ogoto nkobegete. Onchoka ng'e. Onchoka buya. Onchoka iga. Eh. Tone, nchore. Amatayo nyorosi buya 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 buna are. Amato. Amaiso buna ande smart iga. Ndabe kobonderu. Ne bono. Babutete gotirimboka. Aye. Gasi yao nakore. Eh? Nakore. Ore sio gora si banje. Nakoro isi. Ndangorore. Rade, rade, rade. Eh? Yanda kubikira eriso. Ah, gwaro si asoka kare. Ndana nyarango. Tata, chibesa leta. Oyo tata ng'o gwarosia? Eh? Oyo ng'o? Nki? Tata oyo mana antivirus gaki. Oyo antivirus inchera bonde buna egekonda iga. Tata oyo naye nabo ore iga. Inche tata inde buna esuguri etachire korwa ekona tata ebochogete yaya motwe otori one tata. Tata ntoetana to. Aya bwana oyo ning'o? Naende gwantebia ati Oyo tokorosia. naye tata rigereria. Yaya amang'ana ayio yaya. Chiberu echi. Inche tata mbe iga. Omosayansi tiga siasa bono mokorigia chibesa bono oboibi bono. Tata gaki tiga amang'ana ayio aye. Oyo naye tiga egento ntarakomentera na egopi egochia maega. Aiga omonene. Noche nomenta. Oyio tari antivirus oyo nomonto omong'ao kwarosirie. Tata oyo. Oyio tari inche. Aye tata omosayansi nkokorwania inde. Oyio ning'o? Ah, karatiga ngo tata te. Inki mokwogera bono? Tata igo tata rora egento andosirie iga agoteba rora iga. Okiondo. Agontebia ati Ah, ah, tiga, tiga. Okiondo. Oyo ning'o? Ke. Oyo ning'o? Noche lakini mobwate chitaranta. Ng'o? Ke, oyo tari antivirus? inche. Eh? Oyo tata inche nkaba iga. Kwani ekobi ene yango. Ekobi ene yane lakini netachire eng'encho netachire iga. Bono ekobi omonto omong'ao nabeke gese oyo naye. Aye. Ekwarwara Aye otari inche bwana inche inche. ekwarwara bono okeyeba. Tata tiga korigia chibesa na oboibi bwana. Omo- Omosayansi tari inche gwachora. Mogochaya chigasi chi'abanto. Oyo tari inche. Oyo naye. Tata tiga kondwania inche otari inche. Akana tata oyo naye. Leta chibesa. Be- Tiga kondwania bwana tiga kong'wa ebesa otari inche. Tiga kondwania inche bwana. Musayansi bwana niki mokongitera ebiti bwana. Togochaya Ta chigasi okiona chi'abanto. tata naye nabo goteba nini? Oyo ning'o? Omonto asaransa agochora omanye kong'ea koruka. Yaya tari inche. Tari aye naki. Okwarwara okeyeba. Yaya ekero narwarete tari inche bwana tiga amacheso ayio tiga gokwana chibesa. Che tiga rechi kong'ura chibesa. Abagaki tari ere. Aye gaki oyo tari antivirus. Ekobi okogochora. Omanyete otigire otigire egekabu. Ngorigitore. Kago.